ISU-152 to radzieckie działo pancerne z okresu II wojny światowej. Miał to być naturalny następca Su-152, stworzony w oparciu o linię czołgów ciężkich IS. Początki radzieckich ciężkich działów samobieżnych sięgają roku 1943, kiedy to czelabińska fabryka traktorów opracowała pojazd pod nazwą Obiekt 236, znany szerzej jako Su-152. Testy poligonowe przeszedł znakomicie i 14 lutego pojazd został przyjęty i wprowadzony do produkcji. W międzyczasie uznano, że pojazd należy zmodernizować, a dotychczasową bazę pojazdu Su-152, jaką był czołg KW-1S, zmienić na nowszy model czołgu ciężkiego IS. Prace modernizacyjne rozpoczęły się w maju, a dotyczyły one głównie polepszenia pancerza oraz innych drobniejszych poprawek, jak zmiana układu kierowniczego. Ostatecznie ISU-152 trafił do produkcji w grudniu 1943 roku. Był on wyposażony w armatę ML-20S kalibru 152,4 mm, która z łatwością niszczyła większość niemieckich czołgów, umocnień czy nawet zabudowań miejskich. Przedni pancerz pogrubiono względem poprzednika z 60 do 90 mm, natomiast pancerz boczny miał grubość 75 mm. Podwozie było praktycznie identyczne jak te z ISA-1 lub ISA-2, a jednostkę napędową stanowił tu silnik W2IS o mocy 520 koni mechanicznych, mogący rozpędzić go do 35 km na godzinę. ISU-152 powstał w 2790 egzemplarzach, a wykorzystywany był oczywiście na szeroką skalę podczas II wojny światowej, również podczas przejmowania Berlina w 1945, gdzie malowano na nich te charakterystyczne białe pasy na nadbudówce. Czołg sprawdził się znakomicie podczas tego konfliktu, a żołnierzy służących na tych pojazdach uznano za elitarnych. A tak prezentuje się klockowy model czołgu ISU-152. Jest to moja własna konstrukcja i wykonałem ją w skali 1:35. I na samym wstępie chciałem powiedzieć, że nie jestem specjalnie zadowolony z tego, jak ten model udało mi się odwzorować. No jest tutaj kilka kształtów, głównie związanych tutaj z tą nadbudówką, które no moim zdaniem nie wyszły mi jakoś najlepiej, ale też próbując różnych metod nie udało mi się uzyskać jakby lepszego wyniku. Więc to, na co teraz patrzycie, jest najlepszym, co udało mi się uzyskać i jakby no ciężko było mi cokolwiek w nim zmienić i też patrząc na konstrukcję innych mocerów, niekoniecznie nawet Skobi, to właśnie ta nadbudówka była bardzo ciężkim aspektem w wykonaniu właśnie tego modelu. No więc ja prezentuję właśnie takie rozwiązania. Niektórym z Was mogą się one podobać, niektórym nie. Mi osobiście tak średnio się to podoba, ale postanowiłem mimo wszystko opublikować ten model, ponieważ no i tak w wielu tutaj aspektach nie wygląda on najgorzej. Głównie tutaj jestem zadowolony bardzo z podwozia, z tego jak bardzo zróżnicowane zawieszenie udało mi się tutaj odwzorować. A tą nadbudówkę, nie wiem, może jeszcze kiedyś spróbuję poprawić, albo ktoś z Was spróbuje swoich sił właśnie z tym ISU-152. Ja oczywiście udostępniam za darmo instrukcję do tego modelu w linku w opisie, więc jeśli chcecie, możecie go sobie po prostu zbudować. W sumie nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Z przodu od razu rzuca nam się w oczy to przeogromne działo 152 mm, skąd też pochodzi nazwa samego czołgu. Tutaj mamy jarzmo odwzorowane w bardzo podobny sposób, które zrobiłem w Su-152. Znaczy jest tutaj parę zmian, ale jakby to samo jarzmo jest bardzo podobne, które widzieliście już w moim tym starym mocu. Ale myślę, że naprawdę dosyć fajnie mi ono wyszło. Tak, dalej tutaj mamy takie charakterystyczne kształty dla ISA pierwszego, czyli mamy tutaj tą górną płytę taką z tymi zaokrągleniami. Dolna płyta jest taka dosyć pod małym kątem. Mamy tutaj haki. Tutaj jeszcze mogłyby się znaleźć ogniwa z gąsienicami, jednak no nie udało mi się tego jakoś dobrze zamocować,
żeby ta płyta była też jakby pod kątem i żeby tu jeszcze zmieścić te osie, tak? Więc no jest na razie bez. Tutaj jeszcze w tym miejscu mógłby się znaleźć nadruk wizjeru kierowcy, ale tego sam jakby nie mogłem zrobić, no bo nie jestem w stanie samemu zrobić tutaj nadruków tamponowych. Tutaj mamy reflektor, mamy tutaj też oczywiście klakson. Z lewej strony postanowiłem sobie umieścić tutaj łopatę, natomiast z prawej mamy oczywiście samogławny instrument sowieckich soldatów, czyli oczywiście młotek. No młotek oczywiście przydawał się w serwisowaniu tej maszyny oraz w wielu innych ogólnych takich pracach, więc no nie mogło go tutaj zabraknąć. Jeszcze może wspomnę o tym, że te błotniki, one są minimalnie za wąskie. One powinny mieć tak szerokość 2,5 studa, jeśli mierzymy odtąd, więc no trochę też ta nadbudówka ucierpiała na tym, że jest też troszeczkę za wąska. Nawet jakbyśmy tutaj wykorzystali powiedzmy te klocki o szerokości 1,5 studa, no to na przykład tutaj z tymi błotnikami już moglibyśmy mieć dosyć spory problem, tak? Więc nie wiem, czy dałoby się to jakoś lepiej zrobić. A na 3 study tego nie chciałem robić, no bo wiecie, strasznie by to odstawało i nie prezentowałoby się jakoś specjalnie dobrze. Ok. Teraz mamy zawieszenie. Jestem z niego naprawdę bardzo zadowolony. Mamy tutaj liczne detale. Wydaje mi się, że też dobrałem bardzo dobre koła do tego. Tutaj z tymi groszkami wsadzonymi. No i tutaj jeszcze mogłyby się znaleźć takie półsferyczne elementy na tych zębatkach z tyłu. Takie rozwiązania już stosowałem w ISie 7. Może niektórzy z Was pamiętają. O nim jeszcze odcinka nie było. Może będzie za jakiś czas. Ale właśnie mogłyby się znaleźć tutaj te elementy, jednakże ja nie wiem, gdzieś zgubiłem podczas demontażu właśnie tego ISA 7, no i tutaj niestety nie mogłem ich użyć, ale jakby ktoś z Was miał, no to jak najbardziej by to tutaj pasowało. Też inna kwestia, że ten model nie jeździ, znaczy no jeździ, ale no zobaczcie, po pierwsze no, nie przesuwa się na tej mojej dosyć śliskiej nawierzchni, a po drugie te koła, te właśnie koła, one są praktycznie na środku tej gąsienicy, gdzie tutaj mamy takie wypustki, no i one nie specjalnie chcą jeździć i też przez to, że nie mamy tutaj żadnej zębatki z przodu, one po prostu spadają. W prawdziwym modelu było to tak, że mieliśmy gąsienicę i mniej więcej tak w 1/3 i 2/3 mieliśmy po prostu takie ząbki. I te ząbki właśnie zapobiegały spadaniu tej gąsienicy. Oczywiście one się tam zdarzały, ale generalnie zapobiegały temu. Ale ja tego samemu nie mogłem zrobić. Tutaj jakby Kobi zrobiło specjalne nowe ogniwo właśnie pod ten model, albo też pod inne czołgi, byłoby zdecydowanie lepiej i być może również i ten model mógłby się toczyć dosyć dobrze, tak? Ja tutaj nie naciskałem na to, żeby te gąsienice się ruszały, właśnie z uwagi na ten projekt tych gąsienic, których sam nie mogłem zmienić. A też nie chciałem robić tutaj jakby podwójnych takich, podwójnych osi, w sensie, że wiecie, że macie dwa kółka i one tutaj po tych szczelinach w gąsienicach się normalnie prowadzą. No więc po prostu tak to wygląda. Ok, może teraz sobie przejdziemy do tyłu, nadbudówkę na razie zostawimy. Mamy tutaj ogromne beczki na paliwo. Tak. Tył, powiedzmy, że jestem z tyłu jakkolwiek zadowolony, chociaż brakuje mi tutaj troszeczkę nadruków właśnie na tej tylnej klapie i może tutaj to łączenie pomiędzy płytami nie wyszło mi jakoś specjalnie dobrze, ale postanowiłem to po prostu zostawić i na razie jest tak. Mamy tutaj dwa haki, tutaj też powinny być w prawdziwym ISU takie dwa włazy dostępowe właśnie do tego elementu z tyłu, tutaj do przekładni akurat. Ok. Z drugiej strony jest praktycznie to samo, tylko tutaj możemy zauważyć, że te koła są w innym rozstawie po prostu, w sensie nie, no rozstaw jest ten sam, ale one są jakby przesunięte, może teraz to pokażę, o proszę. One są przesunięte o pół studa, żeby coś też ciekawego się działo. Tutaj na stropie widzimy
klapę dostępową do silnika, tutaj jakieś elementy wentylacyjne, w tym miejscu były oczywiście wydechy, no i tutaj też powinny być takie ukośne, co mi też się po części udało odzorować, takie ukośne wloty powietrza do chłodnicy. One po pierwsze są na zawiasie dlatego, że no, powinny być właśnie pod takim skosem lekkim, a po drugie mamy tutaj też możliwość sobie ich otworzenia, no i zobaczenia, co jest tutaj w środku, tak? Mamy akurat właśnie tą chłodnicę, która była w takim dosyć dziwnym kształcie, nie wiem jak mi to określić, ale możemy sobie również zdjąć ten panel. Ok. Tutaj też mamy oczywiście otwieraną tą klapę, ona bez problemu się otwiera. No i w środku możemy zobaczyć silnik. Tak, no ten silnik jest wykonany w taki sposób, jaki ja to lubię robić, czyli na zawiasie, tutaj jeszcze z tymi takimi pałunkami. Tutaj jest jeszcze taka wciśnięta płytka 2×4, żeby po prostu coś się tutaj działo. Myślę, że nawet fajnie to wygląda. Tam nawet starałem się jakoś zasygnalizować tą przekładnię. Więc myślę, że no ten przedział silnika jest naprawdę bardzo fajny. Może tutaj troszeczkę brakuje kolorów, ale no po prostu nie miałem części w innych kolorach niż odcienie szarości, tak? No i dobra, chyba jest już najwyższy czas, żeby przejść do tej nieszczęsnej nadbudówki. No, tak jak już mówiłem, nie jestem z niej jakoś specjalnie zadowolony. Próbowałem tutaj zrobić jakieś rozwiązania na zawiasie, ale no nie wyszło mi to jakoś najlepiej, więc postanowiłem zrobić właśnie takie budowanie snotem, tutaj z użyciem różnych skosów. W pewnych perspektywach to nawet nie wygląda najgorzej, ale szczerze nie podoba mi się jakoś to specjalnie i no dużo mu po prostu brakuje do ideału, tak? Więc co, no po pierwsze ta nadbudówka jest troszeczkę za wysoka, ona powinna być o taką jedną płytkę poziomą, albo nawet o dwie niższa. No i też tutaj te kształty jakoś, no nie jestem z nich specjalnie zadowolony. No ale dobra, już może sobie zobaczmy jak to troszeczkę dokładniej wygląda. Na dachu tutaj widzimy kopułkę wentylacyjną, widzimy również 3 włazy oraz antenę. Te włazy możemy sobie normalnie otworzyć, aczkolwiek no nie tutaj z góry, tylko dopiero po ściągnięciu tego panelu. No z wyjątkiem tego tylnego, tutaj mamy ten właz dwuczęściowy, możemy sobie go w ten sposób otworzyć. No i tam akurat teraz nic nie widać, ale jak sobie zdejmiemy ten panel, no to widzimy już tutaj moim zdaniem dosyć fajnie odwzorowane wnętrze. Tutaj jeszcze sobie ten właz odchylę. No i co my tutaj mamy? Może zacznijmy sobie od tego, że tam w tej szczelinie, tam daleko, widzimy siedzisko kierowcy. Tutaj w tym miejscu był dosyć spory zbiornik z paliwem. Dalej tutaj mamy amunicję. Tutaj mamy jeszcze 2 siedziska. No i tutaj też widzicie, że starałem się zrobić to wnętrze w kolorze takim jasno-szarym, takim wręcz białawym. No i tutaj gdzie się dało, to po prostu powciskałem te szare płytki. No może z wyjątkiem tej tylnej płyty. Tutaj jakby nie udało mi się tego jakoś specjalnie dobrze wpasować, więc po prostu tego nie ma. No i kiedy sobie spojrzymy na drugą stronę, to tam tego praktycznie nie widać, ale w tamtym miejscu jest również zbiornik z paliwem. Tutaj na dole są umiejscowione ładunki do tych naboi, co były właśnie z tej strony. Ich powinno być oczywiście więcej, ale jakby to jest tylko umowne i nie dało się jakby więcej tutaj tych ładunków wpasować. Tak samo zresztą jak samej amunicji. Ładunki są umieszczone również tutaj, w tym miejscu. Mamy kolejne siedzisko, tam jeszcze kolejne by się znalazło, tylko no po prostu ten zamek działa blokuje. No i sam zamek działa, myślę, że również bardzo fajnie mi wyszedł. Tutaj mamy wiele jakichś pokręteł, no i elementów technicznych po prostu. Mamy nawet klapkę tutaj, która się normalnie rusza. Mamy również dziurę, więc wszystko jest jakby na miejscu.
No i w sumie nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. Ja jestem dosyć zadowolony z tego wnętrza, jak mi się tutaj udało wszystko spasować. No ale to też jakby spowodowało pewien kształt właśnie tej nadbudówki i kto wie, może gdybym poświęcił właśnie to wnętrze, dałoby radę jakoś lepiej po prostu tą nadbudówkę odwzorować. Ale no cóż, może jeszcze kiedyś się tego podejmę. Na dzisiaj to by było tyle. Dajcie znać, co wy myślicie o tym ISU. Dziękuję za dotrwanie do końca. No i cześć!